voici les deux chats les plus adorables du monde. Ils sont ensemble tous les jours, comme nous. Ils se câlinent, regardent des films et mangent côte à côte. Mais leur histoire d'amour n'a pas été simple. Quand il était petit, le chat gris était maigre. Sa future femme ne l'aimait pas du tout. Elle préférait jouer avec ses jouets plutôt qu'avec lui. Mais attention, en grandissant, il est devenu beau, grand et élégant, un vrai catch. Et elle en est tombée folle amoureuse. Même pendant sa grossesse, ils sont restés aussi amoureux. Après la naissance des petits, lui veillait toute la nuit pour s'occuper des bébés. Aujourd'hui, leur famille de 6 est pleine de bonheur.